Malawian Camera. Yes, comrades, good afternoon, everyone. Maswera bwanji ndipo muli bwanji. No, comrades, Malawi, timangoona ngati kuti timangonamizidwa. Iyai, DKI, koma lero li kuchitipa kuno nde kwa yakamoto. Chitipa lero li yalandira nditu DK, and I'm very happy. The campaign that I've been doing kuchitipa kuno anthu ambiri angoti comrade wala. Oh, thank you very much. And kuchitipa tithokozeni amene muli magroup osiyana. Comrade wala ndinafika kuchitipa ndipo I'm very happy. The good messages, well-wishing messages omwakamudipangira supporting me in my campaign. Of course, my campaign amene wandokuza kuchipani. I'm only doing the campaign for DK, but I'm very, very impressed. Kuti kuchitipa kunoko na lero li chitipa sija timaiziwa kale jaya. Mmene ndaonera anthu akuchitipa abwera lero li ku nsonkhano being a Monday. Oh, everyone is just here. Pano ndepa kubwera pali munthu pachitipa boma kulanga DK. Sinaimbe ndaona nsonkhano wakulu chonchi kuchitipa kuno. Timabwera nthawi tonse last campaign, kwa pano pachitipa leaders campaign. The message that Malawians want about good leadership is kupanga zomwe anthu amakhutira nazo pa campaign. Fulfilling promises. That's what we need, Malawians. Andale awawa samati na mize pano pandele tatopa nazo. But what we want as a country now, we need politics of transformation. Tisinthe zinthu zomwe zikutibwezera mbuyo zikhulupiriro myambo ndi kulesi zina zambiri zonse zakhala zikutibwezera mbuyo pa usogolo wa dziko lino. Chonde ya Malawi tenti zisinthe zikhale mchitukuko. We need to do development in this country. Chitipa being one of the poorest districts in the north, ngamena kambira mamawa today, and how Chitipa yankula, and even yakamaona anthu ena kumene muli kwa Malawi kuchitipa kunoko siko kaikisa. DK vote kuno ndi alinayo. We are going to have the 7th president of this country, and today I've just justified this. Did samachedwe maka kuno kumpoto anzatu ena ofoka maganizo kapena mumakhala ngati nzeru pamene nzeru mulibe. You don't want to help this change. Maka masite kama Mzuzu city kama district na kumpoto kuno kuchitipa being far from Blantyre, being far from Lilongwe, and akuvesa bwino wosintha usogolo wa dziko lino. And I don't know why some other people, you don't take that one seriously. Chitipa has shown today that Malawi really needs a good leader. And I'm very thankful. And I'm being one man satira. Kakuchitipa mene mwandipangira welcome. Even mene muli kutali. Mene mkundifusira mafunzo kuchitipa DK alibwanji. No, comrades, Malawians, wherever you are. In Chitipa, DK has taken the mantle. DK is now the leader. He's already the president of Malawi. DK. Ndimene gonna atakubwera kuno kusonkhano wa DK lero. Zindu za sintha. Chitipa lero li being a Monday or a Monday koma zikuchitika kuchitipa lero li zodabwisa kwambiri. Zodabwisa, I'm really impressed. Ndipo ndidakali kuyankhula the coming 6 months. Tiziyankhulabe nditu zofoka zachakwera. Tiziyankhulanso nditu fundo zabwino za Dasukabambi. UTM, I thought it's the poor organized party, koma today UTM has proved to be a party yomwe yalowa kwambiri pa ground. I thank the social media ya UTM, ndito safe ameti machemera chipani cha UTM, koma ine pande kangati machemera msogolo ziko lo DK. I'm impressed DK is going to have votes here in Chitipa. Zivute zitani. Tena chipani cha UTM tigwirizane timachannel tatingoti kumana nato mzipani tikamende sandale. Ndale makazi fukwa zizosempana zambiri. Koma let's be in solidarity, let's focus. Tikali ndi focus yakuti tione kuti tufuna chani. Tikamavota Dasukabambi, we need development, we need economical transformation of this country. Yo mwana sokoneza maboma ina ambuyo. Comrades Malawians, as I'm talking, panopa chimwemwe choka cha DK, komanso anthu ambiri amene akumana nawo akuona kuti na DK ngamene ngasinde zinthu Malawi kunoko. Ndi mmene ali ndi experience ya civil service komanso private sector. Munthu yemwe akhala budget director komanso akhala governor of Malawi. Chonde, comrades Malawians, wherever you are, Chitipa is not going to disappoint you. IUTM, wake up kumene muliko kumene mkugona turo. Msogole wanu kunoka ndichikoka kuchitipa sinambe nachiona. Thank you very much and good afternoon. Thank you.
Yes, comrades, good morning and how are you? From Chitipa, Boma. Now, comrades, ndagona bwino ndiri kuchitipa as usual. Campaign yanga ijaya DK and I'm part and parcel of the campaign team. Ya UTM ndagona pachitipa Boma. Today we're going to have two meetings. I'm going to witness two meetings. Kuno kuchitipa. Tomorrow will be in Kalonga. Then Thursday will be in Rumpi. Comrades Malawians is very pathetic. Ndimenda onera kunoko ku Chitipa. Chitipa is ever on the map. When we talk about poverty in the north, Chitipa district in Boma Limozi lomwe limakhuzidwa kwambiri ndi umphawi. But when you look at the people aku Chitipa, anzathu ophunzira amene athandiza kutukula dziko lathu kuzafika pene lafika lero. Kuli anthu ambiri ophunzira ku Chitipa. They have really uplifted a lot of developments in Malawi. They have been participatory in each and every development. Koma kuona kuchitipa kunoko mene kuliri is pathetic. Sikuli bwino yayi. You can't even tell kuti kodi kamali chitipa ali ku Malawi. Malawi waka wantundu wanje. And for MCP government, to be honest, MCP government in this worse. Nowhere has improved. Ukangati moyo wake basi anthu anangozoera kukhala mu umphawi. Whereby ukaganza kwambiri. No wonder why maybe anzatambira kuchitipa amachona mwina kumaboma ena. Kamu Mzuzu, kapena Lilongwe, Blanta, Zomba, ndi kumene mungachuleko. It's because of nothing. There's nothing really you can see kuti kuchitipa kuli boma lima organizia. Kuli bileti, kulije kuno kuchitipa kuti munthu ngati ya kuchitipa boma likuwana nako makora. No, here is not good. Chitipa is pathetic. And the people of Chitipa, when they are going, akakuti avota mola kwika, the blame is for the people of Chitipa. Economically, Chitipa, it has got people well established and organized bwino. Chitipa kuno aliko. But in terms of kuti atukule chigawa ichichi, boma sili kuwathandiza. And this is quite pathetic, comrades Malawians, di kuchitipa. Inde maofisa boma aliko, koma zipangizo maofisa, visit 2-3 offices aboma. Everyone is complaining about funding. Each and every department ya boma kuchitipa, kudandira funding. Misewu yomwe ili pafupi ndi maofisa boma, si kukonzedwa. This council ikupanga ndalama koma ndalama sizakuyenera kuti tingayoti akupanga ndalama zoti zikoza kutukula Chitipa because every time boma ili kukhanga tili activities zomwe likumakula on daily basis boma ili likumakula. So comrades Malawians, let me tell you, when you want to change government, siti kama timadana ndi munthu kuti tisinthe boma ayi timasintha boma kuti mwina lingatukule zigawa zina ngati zimene ndatchulazi ma areas amene ndikutchula achitukuko komanso chituko chooneka ndi maso kwa anthu. While in Chitipa I don't see anything like that. Paibe chindikonapo choti ichichi ndi munthu ungaloze kuti kuchitipa kuno boma lupanga chani. Komanso usogole wa ziko timabwera kuno kuchitipa andale they have been coming here in the north here in Chitipa mazapanga ngati kuti akupanga campaign. Tikupanga campaign papa na bwandi comrades Dr. Dasura Bambe amene ndikumpangira campaign ndi fundo zake zabwino zawo yondesera chuma cha ziko. We are campaigning based on chuma cha ziko kuti chikhale ngati chikhazikike malo. But what is happening is after my campaigns nthawi zina mwina asogolera twandale wasamabwera kunoko. It's nothing, it's because of mwina mavotedwe amene timavotera asogolera athu. Timangovotera mwina choona mtundu wa munthu kapena kuona ndalama zene mwina munthu takutani akumwaza kapena salu kapena koma kuchitipa chimene chikufuna kwambiri ndi kugawa konzeru. Kuchitipa kufunika kuti tigaweko boma limene ndakhalepo lizapangise anthu akuchitipa athandize boma kugawa nzeru kwa msogolero wa ziko kuti kodi angapange bwanji kutukula Chitipa. Choti Chitipa tukuke. It's not government on its own, but government must be accommodative kumamvera zimene anthu akuchitipa kufuna. That's the only remedy imene ndaona kuchitipa kunoko. Boma lizikhala ngati kuti lizimva zimene anthu akuchitipa kufuna. Because it seems that most of the developments that I'm seeing here, they're only imposed kwa anthu akuchitipa. In real sense, nothing is happening. There's no bottom-up approach in Chitipa development. As a result, there's a lot of challenges. Koma boma limene ngazakaipa, I wish DK akalowa boma azakana wanthu akuchitipa kuti chimene angapangire ndi chani. Not imposing developments that are not workable in real sense here in Chitipa. Misewu inde, misewu boma lilonse ina kukhala ndi misewu yabwino. Ine kwa ine ndikuona kuti boma likamapanga misewu. To me, that's not development. Because misewu or each and every government must have roads.
good lord. Then I say usiku pangika. Then kiboma limene lipo draw foka. That government is weak. That's why we are facing these things. Boma likafoka. Tumeona zinzomene zikuchitikasi kuti basi zizo sizikoneka. Koma boma limene kwena I wish Dr. Dasuka Bambe akawina. Azakale pass down how kuchitipa. Azapange ma plan how best they can uplift this type of underdevelopment that is a major setback of Chitipa people to enjoy government fruits. So, comrades Malawians, this is my position today. Thank you and good morning. More to come. Thank you. So, MCP, MCP. Wakati kutazamua sima karinga. Mairo ni njani wanasema kada nipana mairo njani. Ni njani wanasema kada nipana njani. Takone ndo seraji. Wachinyamata mosa usikani mwako mtani wachinyamata. Nchito mwansanga nchito zakata pasani ya 1 million jobs. Na business usikani mwako mtani business. Kasi business ini zikwenda. Business ini zikwenda. Azam Soap ni ziringa sono mtengo. Ime wali sazani mafungu isani wali sazani. Somu kumbaikite mbuni sopo ya mtengo. So ni jawa kizenye mtengo ni gani? Mukumbani panishma barawani. Ba 16 September Tienti kize mtengo wa Azam Soap. Ba 16 September Shisevichi. Ime maandu ine na vuga na ukavu. Ime kema nyani. Tusta vuga na ukavu hadi. Wa TTP la vyaka fete. Wendu wa MCP waka mchiparama vyaka sate. Kuruza. Uyaka vila uduanjile mpoma ninja. Chini maji. Wa vila njilama ivakambanga ni vi. Wako maji. So ibo nishite vichi. Injila ndisa wadi. Mawandu jenti sida. So nimpani ichi moza. Mbani kuti. Kazanga ni fidi yai. Fidi ni vichi. So please, by 16 September 2025, tostamvodera njani kuti vintu visinde. Ndipo isa ike mtosta nozgeka kuti sinde vintu Malawi muno. Wana timu ya Ngong'ono chomene taza msinda vintu mchalo muno. Ba frames atoneka timu tikisinda coach na timu huo wati. So hapa coach wao yula na timu yose vifumemo Monjileka Bambe na timu ya UTM. Chao Mario ni mkumusani ichi mwambi mshitumuka tuchindanguni waji chindanguni chane njaguti kazi ulika njoka wakaino vi yentost kamvodele mundu hii tumane na sumu hii changa kumchira wataya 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 chomene mose Sagoti Osafoka Dr. Dasuka Bambe 16 September 2025 Kabambe 16 September 2025 Zuwa mugambiri Mwati analufita Ndikutoka sana analufita masongano bano mwao nyinji wanu ziko mugambiri Ine Ndine sekretari jelo wajibani chimene chokondeka mwachiona koma ndingo pepesa chinenero chimene chichilambia chichani ine chikundivuta munikuukirire eti chimene ningakupempheni panopo ifeo IUTM tikupepesa kwakukulu kuti tinakupangisani kuti musankhe Chakwera kukhala president wa dziko la Malawi tikukupepesani kwambiri ife timaganiza kuti aendesa bwino zinthu koma zinthu sizinatani
Ndieno paliso antwana pali vice president wa Kigoli amene anali ku UPM tinamuchosa mchipani ndifeo mukumva chifukwa mapanga zofuna zake zosagulizana ndi chipani cha UPM mukumvetsa ndenda amfa kuti kunoko kawaenda pena pake akuna mizano kumakubasa nsalu zomaoneka ngati zikukazo zofira ngati zaife chifukwa alibe kulowera kwina kulikonse mundu amene akabwera kubasanika ndiufa ijani ufao ndalama zondizanu mukumvetsa eti mungu amujera ndikumusiya botero kumamvetsa ziwo mukambiri ine ntchito yanga mazuwano si yaikulu yayi ndiyongoti ndikuvisireni a president achipani cha UPM kuti akupaseni malonjerero ziwo mukambiri mmanja mwa president ngakhale ndinaunga kule chotani kucha ndithu ngakhale tingaone zowawa zotani ulemerero ukubwera UTM Sagolato Nchindi simomeneni imwe ya Data Secretary General chipani chitu Nchindi kwa imwe mama Vice President wa chigawo chino cha Kumpoto Nchindi simomeneni imwe ya Data National Organizing Secretary nditonse aku Central Committee komanso NEC komanso a Regional Governor ndi committee yanu a District Governor Gwashose Governor Nchindi simwe kwa imwe advisor a President a UTM wa kuchindikika Dr. Mtumbuka Nchindi simwe kwa imwe gogo amene mwatilambira pano Nchindi zimwe kwa imwe amayi ndi abambo nonse chifukwa chobwera pa msonkhano wathu oyimayimawu mwaona choyamba ndikuthokozeni kwambiri chifukwa munabwera kudzationa ifenso takonda kwambiri pa ground paterera ateti pa ground pavuta ateti ndikanena kuti pa ground munene kuti paterera ndikanenanso pa ground mundiyankhe kuti pachena tagwirizana ateti ndifuna mufule kwambiri eti ndikuyamba atu pa ground ndizona di pa ground paterera pa ground pachena njala yavuta pa Malawi fetereza latula mtengo kwambiri anthu ambiri akanika kugula wa makuponi adifera mmanja sizinalandire ya chimanga chakweranso mtengo kwambiri anthu ambiri akulephera kugula chimanga achinyamata ambiri saliso muzinchito iyayi nawa business nawonso awa pansi chifukwa zinthu zakwera atete ndikachula chinthu muziti chakwera atete muopa ndikachula chinthu muziti chakwera atete chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani achakwera zaka nikatoti para mundu watondeka mundu ya muchita na ivishi
pa business mundu akalepera ntchito timanchotsa, pa munda mundu akalepera ntchito timanchotsa, nyumba mundu akalepera ntchito timanchotsa. Achawati atani awa, atani awa, atani awa, atani awa. Ubwino wa democracy pa 16 September tidzakhala mwaya Malawi wowachotsa achakwera, mudzawachotse pa mpando achakwera, mudzaikepo ifa UTM. Mukatika ifa UTM tidzakupangirani zinthu 4. Chinthu choyamba tidzabwezeresanso chuma cha dziko la Malawi m'malo mwache. Ine mangayena afotokozera muja ndakhalapo governor wa Reserve Bank ya Malawi kwa zaka 4, komanso budget director wa dziko la Malawi kwa zaka 4 nthawi ya malemu a Pingo. Timadziwa metinga chikonzere chumachi chikhale m'malo mwake. Zili ngati mzimayi amene amatha kuphika nsima akawa mkichini amadziwa ndipange zakuti sila matuka akuchitika. Ndikumene ma project ambiri amapita ngati president ochokera ku chigawo chakumwera, ma project ndalama zabomwe zonse zapita ku chigawo chakumwera. Ngati president ochokera ku chigawo chapakati, ma project ndi zina zonse zapita ku chigawo chapakati. Ife UTM tifuna tithane ndi mchitidwe wa tsankho. Tikawa boma lililonse, district iliyonse, council iliyonse, izi zapatira 100 billion kwacha. Ndicho linga choti boma lililonse Malawi muno lidzitukuka chimodzimodzi. Lero maboma ena ngati Chitipa amapatira 300 million kwacha yokha. Amakanika kupanga zambiri, koma ife tisachoketse pa 300 million kwacha pachaka kubwera pa 100 billion kwacha pachaka. Ndicho linga choti akuti msewu wa ku Misuku ndi ndalama zimenezi udzayikire tala amene uja. Msewu wochoka pano kupita ku Ilomba kukafika ku Tanzania umene uja udzayikire tala ndalama zimenezi. Msewu wochoka pano kupita ku Ntalire mpaka na kunyika umene uja udzapatsire ndalama udzayikire tala amene uja. Chifukwa ndalamazo tidzapereka 100 billion kwacha kuno kuboma la Chitipa chaka ndi chaka kwa zaka 5. Zikatera misewu yonse yofunika phula idzayikira maphula. Secondary school yathu yaonongeka, tidzayikonza secondary school yathu ija. Pachipatala pathu paja pakusowekera zina ndi zina komanso mankhwala, tidzaona zitsatsana pa mankhwala ndi zonse zofunikira. Misika ngakhale misika yakula ndi misika ina yonse muno mu Chitipa imeneyo idzakonzedwe. Stadium tidzayimalize, maso madzi ndi magetsi, nyumba zonse zopanda madzi ndi magetsi zidzayikidwe madzi ndi magetsi. Mu zaka 5 tikamadzayika 100 billion kwacha paboma lililonse kuno ku Chitipa zidzathandiza kuti Chitipa adzapite patsogolo. Mmene ndimafika dzulo ndiye ndimayiona mmene Chitipa ikuonekera. Ine nkuona kwanga maso angawu Chitipa ndi district imodzi yokongola kwambiri m'Malawi. Ikungofunika tikonze zina ndi zina misewu yake yabwino, nyumba zikhale zabwino, kofunika madzi ukhale madzi, kwa magetsi ukhale magetsi. Tikapanga zimenezo Chitipa yaoneka kukongola kwambiri mmene akanaonekera. Chachitatu ifa UTM. Ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Cholinga nchonena kuti mgodi wa pa Ilomba uja tidzaumange ndi kutsegula tikawaife mboma ya UTM. Mu zaka 5 zoyambirira za UTM ndi ndalama imene tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka ku nkhani ya migodi. Tidzatsegula migodi yonse chepera 10 muno Malawi kuphatikizapo mgodi wa ku Ilomba. Tikapanga zimenezo anyamatawa mamota adzipita ku Joni kukafuna ntchito adzazipeza pa Ilomba pomwepa pa mgodi wa Ilomba. Tizikaonso ndalama ina yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Ndiye ngati kuno muli ndi malo ooneka bwino kwambiri, zikungofunika misewu tikonze, tikhale ndi mahotelo abwino, airport icha
anthu amwe azisungulira kusungulira kunsusu kukaronga kudzafika kuno anthu azingobwera pa ndege kusangotera konkuno ndege zichoka pano pa South Africa ku Blantyre madera onse tikakonza airport ija ndeni ndrama zimene tisakonza airport ndi malo abwino okopera alendo tikapanga zimenezo ndiye kuti Chitipa uno atseguka to the rest of the world zimene zizipangitsa anthu ambiri azibwera kudzaona ntchito zabwino ndi malo okongola amene ife tinawo kuno ku Chitipa. Ndalama zosiriza 500 billion kwa chaka chilichonse tizidzayika mu ntchito za ulimi ndi cholinga choti Federeza adzakhale mtengo wabwino komanso iwo amene sangathe kupeza Federeza ntchito ya subsidy ndili ndi malemo a bingu ndili budget ya subsidy yobapereka Federeza kwa ali amene sangathe kumpeza program imene tikalowa mboma ifa UTM tidzayambiranso kuti ambiri amene sangathe kupeza Federeza azidzamupeza Federeza komanso ndrama zinati zazika pa Federeza uchowa pa ngongole wa maklabu kuti amene angathe kupeza Federeza pa ngongole amene onso azidzapeza Federeza pa ngongole komanso tidzalimbikitsa mukaona kuno ku Chitipa tini mitsinje ndi madzi ambiri tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira tizidzapopa madzi aja akupititsa m'minda ndi cholinga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka kuno nthaka yake ndi yabwino imawowa zambiri timalima chani kuno pachi timalima chani chimanga china chani mtedza china chani soya china chani mbatata chani zipatso ndiye ife kuno ku Chitipa nthaka yathu imatha kulowa zinthu zambiri tizidzazilima kawiri kapena katatu ndi ndrama imene tidzakhazikeso mafakitare ake zikalimira ifati kulima kawiri ndi katatu sizingathe kudya zonsezi zidzapita ku mafakitare zikapita ku mafakitare akeyo kandi zipatso pakhale makening factories konkuno zizilowa ku mafakitare tizipanga majuisi ndi zina zotero kandi mtedza pachiwewu cha soya tikhale ndi mafakitare opanga mafuta ophikira tizipita ku mafakitare amene aja ndiye zikakonzedwa bwinobwino zisipita sokonzedwa kale mafakitare amenewa adzalemba achinyamata ndi achisungwana ambiri kuno adzapeza ntchito ndiye ena azikagwira ntchito ku Iromba mine ena azikagwira ntchito mafakitare amenewa ena azikagwira ntchito mmahotelo amene atsegula kulimbikitsa sokopa alendo ntchito zidzakhala ngambwingambwi kwa ife tonse okhala kuno ku Chitipa. Zimenezi ndiye zifukwa zoti tisavotera UTM achagwera tayo salephera ena ajaso anabwera tinayo sadalephera ulendo uno tikayese ife a UTM anyamata okwanisa ball tibwere tisayesere kukonza chuma cha dziko lino ndanena kale nagwirapo ngati budget director mu nthawi ya malema apinga Mtharika nagwirapo ngati governor of bank mu nthawi ya apita tibweretsa ukada wonsewo tithandizire kusinga dziko lathu likhale bwino musaka sambirizi kuvota timangoyang'ana nkhani ya ndale chaka chino pa 16 September sinkhani ya ndale yayi koma nkhani ya chitukuko tikuitsa kuti economic revolution ndi nthawi yoti tikavotere nkhani za chitukuko zosinda miyoyo yathu ndikaonekedwe ka dziko lathu la Malawi chotero ndikuyitanireni mukasunge kachamunavotera kacha mukasunge bwinobwino pa 16 September kakhale joka wanu okachotsa chakwera mboma joka wanu okalowetsa UTM ife tikuwuzanizi masamu ake tapanga kale mukatengera kuti 100 billion kwacha maboma alipo 29 zitanthauza kuti 2.3 trillion mukatengera 500 billion kwacha folo kulimi mafakitare komanso kumigodi sokopa alendo ndi 2 trillion pamodzi sikwana ngati 5 trillion chaka chino budget yake ndi 8 trillion ndiye kuti tikangoyika 5 trillion zinthu isisisi chitukuko ntchito ndi zina zotero tizazikwanitsa kuzichita dziko la Malawi ena aja amangonena zinthu
zimene akulira sakuzidziwa amangoonjeza zinthu kukalinga ndalama sakuzidziwa safotokoza bwino. Koma ife a UTM tikufotokoza njira zamene ife tingapangire kuti tisachaka zathu ntchito zakhalepo komanso dziko lathu tiyambe kutukuka ndi kumaoneka bwino. Mukavotera ife a UTM tidzakukhumudwitsani tidzaone zitali dziko lathu likupita patsogolo. Zikomo kwambiri pondimvera, zikomo kwambiri pobwera, takuonani mwabwera ife takonda. Zikomo Mungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo.